patrzcie, co się to porobiło. Siedzę w kafeju i mogę się lajstnąć. Bon, kawa, zista. A jakbych miała cips, to nawet tortensztyki. I żaden mnie nie obgodo, no przynajmniej mam taką nadzieję, bo wiecie, jak jeden Józicek z Jonowa pojechał do Katowic, siedział w kafeju i ktoś go widział bez szyba. Jak wszyscy go obgadowali, no bo po co łazić do kafeju, jak kawy idzie się napić w doma. Dawniej wszystko się jadało w doma. Rano na frisztik, no to była malckawa, tyj, mylzupa z haferflokami. Haferfloki. Nie mam w ogóle pomysłu, co by to mogło być. Sznita chleba z fetym, z talorkiem prezbusztu. Preswurst. Albo poszmarowane Leberwurstem. Leberwurst. Nie wiem, co to jest. A Rzymły to były ino do dziecków. Za to w niedzielę żaden się nie uwijał, jadło się po leku i wtedy starka robili ajerkuchy. Ajerkuchy. No to słowo kojarzy mi się z czymś z kuchni. Z niemieckiego wiem, że kuche to jest jakiś rodzaj ciasta albo coś podobnego, także być może jest to jakiś rodzaj wypieku, ale dokładnie nie wiem, co to słowo oznacza. Z apfelmusem albo z flaumusem, smażonka, grzono-knobloszka. Knoblauszka. Nie mam pojęcia. A my nawet dostawali kakao szale. Do szkoły i roboty brało się klapsznity z bajlagu. Bajlada. To może mi się kojarzyć z jakąś zabawą? Coś w ten deseń w każdym razie. Z kejzą, ze sznitlochem albo z fetem ze szpyrkami. Do tego tomata, ponka i tej we flaszce. Byli i tacy szporobliwi, którzy szmarowali chleb gorkim nożem, co by poszmarować cienko. A co mu klapsznita? No bo jak sznitka była sklapniona, to trzeba było na to mini bajlagi, a i palców się żaden nie obtuścił. Każdy uwijał się do domu na obiad. Zawsze była zupa, drugie danie i kompot. No chyba, że był eintopf albo żur. A żur był najlepszy żeniaty, ułożeniony z kartoflami i z wusztem. Zupa była z grinzojga. Ginzweig. Nie mam zielonego pojęcia. A ważono na gnatach z anilaufem albo z krupami. Na drugie danie były kartofle, karminadle, blunkul, Nie mam pojęcia. uberiba, schnitbohny, ale też bratheringi, no i w piątek koniecznie Hefekäse. Za to w niedzielę musiała być nudelzupa, rolady, Blaukraut, Klejze, no i zuza. Na wieczerzo jadało się solone śledzie, hekele, Hekele. Nie mam pojęcia. krupniok, rzymlok, kranzwusztu, a jak nie było pieniędzy, to i wodzionka. Ale do wszystkiego musiał być chleb. Starka szła do bifeju, brała klucyk i wyciągała chleb z browbiksy. Zero. Bo dawniej nie było tak, że każdy się jadł, wiele chciał i kej chciał. Była wieczerzo i chleb był wydzielany, co by się nic nie zmarnowało. Także brudbikse kiedyś były zawierane na klucyk. Przed jodłem trzeba było pożykać, a po jodle się przynajmniej przeżegnać. I przy jodle się nie osprawiało, nie godało, nie śmiało.
Nawet Zeitunga nie wolno było czytać. Dawniej, jak ktoś był chudy, to się go dało co to biedok albo tuberok. A teraz wszystko na łopach. Każdy chce być chudy. Patrzcie, co się to porobiło.